Baba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi masuqedile ngakho konke uclean okwenzayo la eSouth Africa bandla sicela uclean nalamazayizala awaqolwa uma bethu nobhuti bethu lamazayizala lawajola nalamantombazana la eSouth Africa anganangqondo kuthiwa amaslay queen. Sicela abantu udubule wonke lamazayizala awaqola abantu lawashaya ifraud baba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Siyazi ukuthi wena uhlulwa yilutho ke baba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Sifuna lambe lamaslay queen la ondliwa amazayizala. Sifuna baye ukuphilisa of life abasile lapha bahlulwe isikole abafuna nokuyofuna imisebenzi bancamela ukuphila impilo yamanyala bechanyelwa amazayizana phela bathengela ama-ice droppers. So siyacela ke baba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi usidubulele wonke lamazayizana aqola abantu la wenza ifraud la webe imali zabantu baba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Siyazi ke ukuthi kunabantu abakutshelayo ukuthi oba benza ifraud. Siyazi ukuthi masu uphezulu kwaleyo case leyo yokubulala wonke lamazayizana yenza ukukhohlakala la eSouth Africa baba uNhlanhla Mkhwanazi kuzobe khona abantu abakutshelayo. So siyacela baba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi usidubulele wonke lamazayizana yenza ifraud isikhathelo kuqolwa baba uMkhwanazi. Sesikhale kwanele uNkulunkulu usezoyiphendula imithandazo yethu ngokusibusisa ngomuntu onjengawo baba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Sifuna yeke nalabo sisibethu laba abangasile belokhani bejabulela ama-ice droppers engabe bayofuna umsebenzi belokhani bephuziswa imichamo la.